Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Nggak boleh begitu jalannya. Ayo jalan yang benar ya. Ini Mak, jalan Pulang, yang benar. Begitu mulu, Mak. Rusak tanaman orang, nggak boleh begitu. Ini lima cuci ya, Bang. Iya. Mama Ayah, Mama Titin. Iya. Lo pada kemana nang itu Serero dan anak lu bawa semuanya? Ini, Mak, kita pada mau ini, pada mau ke rumah Mas Susi, mau ke Jakarta ini anak-anak. Oh, Mas Susi. Iya. Mas Susi sakit, Mak, katanya. Jadi Iya, kita pada mau saya juga nengokin. dapat kabar gitu katanya Mas Susi sakit. Iya. Mak, kita mau berangkat dulu ya, Mak. Doain ya, Mak, biar selamat Oh ya, Mak. iya ya. deh, hati-hati ya Iya. Ning ya. Iya, Mak. Berangkat dulu ya, Mak. Iya dah, hati-hati. Hati-hati ya Ning ya. Ya Allah, ya Pablo ya Allah. Biar itu ya anak ya. Biar ya sayang ya, biar ya Allah. Masa jangan nangis mulu. Ih, nangis mulu nih anak ya. Besok-besok kalau nangis mulu mah nggak ajak tuh. Liatin aja nangis mulu dari tadi ya. Pengen banget nih anak nih. Abang juga nggak boleh gitu, Abang. Lah ini bukannya si Nonon. Lu mau kemana Non? Lah, Mak Kamang juga mau kemana ini serombongan? Mau main-main ke rumah temen. Oh, Mak Kamang mau main-main ini serombongan ya? Rame ya? Mau ini juga, Saya ada mau urusan. ini, Mak, mau pulang ke rumah Mas Susi. Mas saya sakit ini. Emang Mas Susi lu sakit apa Non? Tahu sakit apa Piran lu kemarin? Katanya kemarin, Mak. Oh, demam, Mak. Demam gitu. Udah dibawa ke dokter belum? Ya nggak tahu ini, makanya kita mau nengokin ke sono. Oh Mak. iya, iya dah. Iya. Iya, kita pamit dulu ya. Iya, Bang, iya, ya, iya. Bang, ya. Kita mau ke Jakarta. Iya, iya. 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 Ayo, Dana, ayo. Iya. Oh, biar begitu juga dia Ocon anaknya juga ya. Anak angkat si Susi ya. Abang, jangan. Iya. Lama banget sih, Ma, nyampenya, Ma. Abang, Abang gini gitu. Jangan, jangan, ntar jatuh, ntar jatuh. Bisa. Jatuh, jatuh. Jatuh. Ayo deh, sama abang aja ya, Bang. Abang masih bangun. Bentar aja, bentar aja, jangan lama-lama. Udah. Tuh kan, jatuh kan. Ya sampai di Jakarta yuk. Adem ya Mas di sini ya Mas ya. Abang, tunggu ya, Bang. Pelan, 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 pelan. Ayo, pelan, pelan, Bu. Pokoknya Sasa ingat ya, nanti di rumah Mas Susi di Jakarta, Tania nggak boleh nakal ya kalian ya. Adil, Firan, kalian harus jagain adik-adik kalian. Jangan buat malu emak, ngerti ya? Itu ade, Ma, bukan abang. Ya, abang juga tuh suka usil. Abang juga sama, abang yang suka ngajar-ngajarin adiknya nakal. Sasa jangan nakal ya di sana ya. Iya, Nak. Iya. Iya. Mama, no ada lagi, no, Mano. Nanti kamu ketinggalan. Sasa. Mas Susi lagi nggak enak badan, kita mau ke Jakarta. Oh iya. Hati-hati di jalan ya, Neng. Iya, Ma. Salamin lo mama lu. Iya, Ma, ntar salamin. Mana Ma mobilnya? Sabar, ntar juga mobilnya lewat. Oke, Bang. Ya, Bang lagi, Bang. Bang, kontrakan punya Mas Susi semua, Mak. Ya iyalah, ini kontrakannya Mas Susi semua. Mas Susi kan juragan kontrakan. Oh, terus aja ya Banyak ya, kontrakannya. Masnya segambreng gitu, Mak. Assalamualaikum. Nyai. Mau Uci. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Neng, kamu siapa? Nur, saya yang asuh anak angkatnya Mas Susi. Oh, kamu yang asuh? Iya. Oh iya, Mas Susi ada? Ada. Susi, Susi, Nyai. Dari mana? Nyai. Mak, Mas Susi, ada tamu nih Mak. Siapa, Neng? Mak, Ya Allah. Tuh Mak, anak-anak pada datang semua nih sama kita. Mulai Dari jam ngobrol. berapa lu, Non? Jam segini baru pada nyampe. Iya Ma, orang kata capek banget. Anak-anak pada masuk. Ini ada Nyai lu nih. Anak-anak, sini ada Nyai. Salaman semua. Nyai. Salim, salim. Ini sehat, Allah. Ini sehat. Tai. Bontot ini. Pada duduk. Katanya Mas sakit. Udah mendingan. Ini udah pulang dari dokter. Kulihat kurus. Ma, badannya sampai kurus banget ya sekarang. Tapi cakep sih, Mak. Jadi langsing. Ya, kayak lu, Nan. Ih, langsingan emak, Emak cakep banget. Emak tambah muda aja sekarang ya. Iya. Itu master elek banyak Bling-bling. banget. Ayo duduk, Nyai. Ini Nyai bling-bling Jos, banget. sini Mak, duduk, Mak. Pada katanya udah jadi model, siapa yang mau jadi Nih, model? Mak. Sekarang dia Jadi BNI. Jadi Bank BI, Mak. Iya, Bank BI. Di Bank BI. Yang mah orang kampung mah ngerti masalah bank-bank. Nah, kalau yang anak kecil itu siapa, Mak? Botok banget itu anak. Tuh anak tetangga. Anaknya banyak banget. Ada 8. Ini ke-9. Ya Allah. Jadi emak bantuin rawatin. Botok banget itu anak, cakep banget ya, Mak ya. Buat nanti ngurusin emak kalau udah tua. Iya, nggak apa-apa, Mak. Lah ini kalau ini siapa? Yang Ini yang bantuin tetangga juga, bantuin rawat. oh. Kan emak udah tua udah nggak kuat ngerawat. Iya. Hai Dede, kamu siapa namanya? Ya semua lu pada nyari minum, lu pada aus dari jauh. Saya mah hadir. Ih, pada nyari minum sendiri lah sama. Tidak lu di Tadi rumahnya Rumi. udah masak dong, Nyai udah masak. Bang, nyari minum. Iya, yang nyor asam. Ayo, Sasa, makan, Ikan Sasa. asin. Kamu lagi ke dapur sana, kayak Pada rumah nyari siapa aja minum. lu sana. Nah, adek lu ajak, nah, adek lu. Makan dulu, makan, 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 makan. Tadi biar lapar dah. Mama tuh miringnya cakep banget. Kalau dulu saya mama ngasihnya orang berdua begitu dulu. Mumpung ada yang ngasih cantik, makanya gua ambil biar kan hidup ke lu. Nih gua mau ngomongin ini Non, no kontrakan lu urusin Non, ya 30 pintu, ya sebelah sini lu urusin. Udah tua, udah nggak bisa ngurus-ngurusin. Nah yang di Rawabelong juga lu urusin juga No, yang 30 pintu. Nah, nanti lu bagi tuh dia tuh anak tuh, kasihan ya, Iya Mak, kasihan, bagi ya. iya Mak, pokoknya Jangan amanat. sampai enggak ya. Iya Mak, pokoknya amanat emak semuanya bakalan saya jalanin. Ya Allah, emak ya Mak ya, emak kayak begini ya Mak ya. Emak anak tunggal. Terus emak, ya Allah saya beruntung Mak punya emak kayak emak. Mau di kayak orang tua kandung saya. Makasih banyak ya Mak. Dan ngeliat anak-anak lu lagi pada makan lo, ngikut makan nih ke belakang nih. Udah capek banget kasihan lu dari pagi kan. Kangen sama saya rasa emak. Iya, Saya makan dulu ya Mak. Dah, sono kita pada makan sama anak lu Ki. Masya Allah, Ma. Kalau udah berhasil Nyai. Asemnya Nyai enak banget. Dua piring. Nanti badan kamu kegendutan, Piran. Kamu kan model. Ya kan sekali-sekali, emang nggak tiap hari makan sayur asemnya Nyai. Izin lupa, Mak. Ya sekali-sekali lah, Mak. Usah nggak tiap hari ya, Piran ya. Iya sih. Jadi mengobati rasa kangen Tuh kita. lihat tuh Fadil perutnya udah mulai gendut. Iya, buat mengobati rasa kangen Gak kita. apa-apa lah, buncit dikit, Mak. Ya buncit mau maksudnya six pack tuh. Olahraga lagi, Mak. Oh ya, Mak. Ngomong kita mandi dulu terus mau bobo ya, soalnya kan Lebih cepet, Mak. besok kita ada kerjaan, kita ada photoshoot nih. Aku juga besok udah mulai dinas lagi. Jadi kayaknya aku sama Firan besok langsung berangkat dari sini ya, lebih pagi. Bareng apa ya? Oh, jadi besok kalian dari sini mau langsung kerja dari rumah Mas Susi. Iya. Oh, ya udahlah. Yaudah sana pada tidur. Jangan malam-malam tidurnya. Cepet istirahat. Iya. Emang nggak apa-apa ya, Mak ya, cuman sama sama Tania balik sini, Mak. Kita tinggal. Enggak apa-apa. Ntar Mak juga bisa pulang. Udah sana. Yaudah, Mak, kita tidur dulu ya, Mak ya. Udah sana lu tidur. Udah malam. Mak. Ya. Jangan malam-malam, jangan pada ngobrol lagi. Firan, Mak. Fadil, Ya. langsung tidur. Ya. Besok kalian kerja. Ya. Nih, lo beresin noh. Habis pada bocah pada makan, ya. Lah, itu nan bocah udah nurut aja itu Jamal. Iya, Mak. Orang kata ini anak pinter banget. Langsung nurut aja. Pinter banget. Cakep banget nih anak. Lah mirip banget kan itu Jamal lu non. Cakepnya non, kayak lu lagi kecil. Lucu ya, Mak? Mak, ini Emak kan udah sehat nih, alhamdulillah udah sembuh. Itu, Mak, alhamdulillah si Piran lagi ada rezeki. Terus si Piran itu lagi ngebangun gubuk-gubugan tuh, Mak. Saung-saungan. Di situ, Mak, di deket kebunnya Kong Bedot, rumahnya Po Emon, di situ, lebah-lebah situ. Bedot ininya kemarin pakai cemburu-cemburuan sama gua. Masa lu gue jadi ributin, gua malu banget tuh sama tetangga lu tuh. Ini satu lagi tuh. Makanya gua kagak betah di rumah lu. Gua kemarin berantem sama dia, makanya gua pengen pulang aja. Gua kesel aja tuh bawa sama bininya si Bedot tuh. Udah jelek banget juga dong, gendut banget, udah kayak kulkas 2 pintu. Makanya gua pulang aja. Gua ngomongnya gua bilang kagak betah di rumah lu, panas banget. Gua tuh panas tuh ngeliat bininya si Bedot. Oh, jadi kemarin itu mau pulang cepet-cepet itu, kemarin itu mau berantem sama Po Emon. Gua berantem sama dia itu. Gua pengen malu banget, makanya gua pulang, gua kagak betah di rumah lu. Tuh bilangin tuh sama Kong Bedot tuh. Jangan udah ganggu-gangguin gua lagi. Bilangin tuh, jangan cerita-ceritain gua lagi. Ya, bilanginnya salaminnya sono. Dah kalau mau lu mau pada mau pulang sono dah. Nggak apa-apa dah sono, no, anak-anaknya gua urusin ya, nonnya gua pesennya. Kasihan tuh yang berdua tuh. Si Tania sama si Salsa ya. Urusin yang bener no. Ya, Neng ya. Iya, Mak. Ya udah kalau pada ya udah doain gua aja, gua udah sehat. Yang penting gua sehat ya, Non. Iya. Doain ya, Non.